keda ni a Serevou kei Bounty Taste the Spirit of Fiji. Ka da vakavinavinaka vakalevu vei Paradise Beverages ena nona veivaotaka tiko na noda vanua na ka ni gunu kamikamica oqo. E vakamautaki vei kemuni kece sara veiwekani, au ni dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua ena aua koula vakarautaki vei kedaru ni nodaru sere vou, ena kena dau talanoataki ni vei keda na sere vovou mai vei ira na matasere rogo ena noda vanua. E nomuni itokani sa mudigitaki. Kida vei kemuni kece tiko yani na wekada, au ni dau vata voli qori mai vanua tani. Vei kemuni kece sara na wekada, didi tiko beka na gauna vakatale kina draki. Vakacegu tiko beka na qaravi itavi mai Taikadua. So beka ra suka tiko qori na cakacaka, so beka sara so se qo na tuka na gauna qo. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. E bogi toka ni veinanumi vei keda. Oka na bogi vakadomobula toka vei ira na bogi taucoko ena loma ni dua na macawa baleta na bogi ni nomu gunu yaqona. Baleta ni dua toka na kena vakacagicagi lekaleka ni bera tale ni tekivu tale tu dua na macawa vou tale ni qaravi itavi. Vasu ni Mega, bula vinaka, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vata kina vei Taben, dou bula vinaka mai Vuniani. Na Kata Bulai, na Dave, eratou ga na CATD student. E, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi ni veiqaravi edaidai, e. Bogi tu ni Vakaraubuka vei kemuni kece sara na veiwekani, kevaka ni taleitaka na nodaru live, ni taleitaka na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, taleitaka na ka ga mo cakava qo. Heart, like, share-taka na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina na dua na iloloma mai vei Bounty, a Taste the Spirit of Fiji. Na noma e soli kina e dua na iloloma mai vei koya na wekada mai nona tiko na nona qaqa ena vuku ni nona vakaitavi voli mai ena nodaru sere vou. Nanuma rawa ni na oka tale ga na vuku ni veisivisivi, na ka ga mo cakava, heart, like, share-taka na live video qo. Mo rawa ni na kalougata kina ka vaka tale kina na taro ka dau biu tiko yani ni oti kece, ni dau oti tiko na noda live ni nodaru sere vou, dau biu tiko yani na taro. Sauma mai na taro, na kena levu na kena vinaka, e rawa tale ga mo na kalougata kina ena dua na iloloma mai vei Bounty Taste the Spirit of Fiji. Ka da vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages ena nona veivaotaka tiko ena noda vanua. Vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada ni sarasara live tu mai ena bogi vinaka nikua. Bogi toka ni veinanumi vei keda, bogi toka ni soso yaqona. Vei kemuni kece sara na wekada ni dau vata voli mai na veikorokoro, ena colo ka vaka tale kina na veitaudaku ni tauni, na veiyanuyanu. Kida vei kemuni kece tiko yani na iwakula vakarautaki ni nodaru sere vou. Oi, da vakavinavinaka kina vakalevu vei ira na dau ni vucu, vei ira na matasere ena vuku ni nodra na dua na ka dredre qo na kena dau volai na italanoa ni sere. Ka vaka tale kina yaco me lai katoni. Buli na kena ilagalaga, rawa ni da qai mai dau rogoca toka yani na ivakatagi ka dau biu vata. Rawa ni da dau rogoca toka yani na iwakula vakarautaki qoka ni nodaru sere vou, e. Tu tale tu nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua vei kemuni kece sara na veiwekani, au ni sarasara tiko mai. Dua tale tu nodaru sere vou mai vei dua tale ga na matasere rogo sara ena noda vanua, e. Na vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada, au ni dau vata voli mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi, yadra bogi tiko kina ena bogi vinaka nikua, vosoti tiko na draki batabata. Sa vakanuinui vinaka tale. Ni tu sa teki bogi lima, cola vinaka, sema sara tiko mai Gisborne mai Niusiladi. Dou bula vinaka vei kemudou kece sara na veiwekani. Kemudou dau vata voli qori mai Gisborne mai Niusiladi ena bogi vinaka nikua. Na vakabula tale vei iratou kece tale ga na matailalawa eratou dau vata voli qori mai Nacamaki Koro mai Lomaiviti, na vakabula tale vei Nila kei iratou kece sara na nona vuvale. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tale ena bogi vinaka edaidai, e. Vaka tale kina vei kemuni kece sara na liga ni lawa ni noda vanua, ni bula vinaka, Vere Rakavosa. Vere Rakavosa, drau yadra vinaka, vakanuinui vinaka tale na wekaqu ena bogi vinaka edaidai, e. Viti FM Sere Vou, e kauta yani vei kemuni o Bounty Rum, Taste the Spirit of Fiji. E sa dina sara na nodaru sere vou kei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. E nomuni itokani sa mudigitaki, kida vei kemuni kece tiko yani na wekada, au ni dau vata voli mai ena aua koula vakarautaki ni nodaru sere vou kei Bounty, a Taste the Spirit of Fiji. Na vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada, au ni sarasara live tu mai ena bogi vinaka nikua, vei kemuni kece sara na sarasara live tu mai na Facebook page ni Viti FM ena vuku ni nodaru sere vou. Na vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada, na vakabula tale vei Vere Rakavosa, drau yadra vinaka. Vaka tale kina vei Grace Naivalu. Bula vinaka, vakanuinui vinaka tale ena bogi vinaka nikua. Na vakabula tale ga vei kemuni kece tale ga na luve i Viti kau ni dau vata voli qori mai vanua tani. Vei kemuni kece tale ga na wekada, au ni dau vata voli mai na veikorokoro, na veiyanuyanu, na veitaudaku ni tauni, ena colo. Na vakabula tale vei kemuni kece tale ga na dau vata voli mai ena veivanua kece sara ni qaravi itavi, au ni sema voli mai kina ena bogi vinaka nikua ena noda veitabana, noda matanitu, ena veicakacaka vakabani. Kida vei keda tale tiko ga na veiwekani, au ni dau vata voli mai vale, vakacegu tiko mai qori na vakayakavi, se sa qai vakasaqari toka beka na vakayakavi, rau. Jose Yaqona Siumeka So ena bogi vinaka nikua. Bogi toka ni veiyanuyanu vei keda. Vakadua na bogi, vakadomobula toka na bogi toka ni nomuni veitosoyaki toka. Ka rawa ni ko na qai maca toka ga mai na Jose Yaqona, na vakabauta ni sa na mataka lailai tale toka ga, e. Na vakabula tale ga vei kemuni kece tale ga na luveda, au ni dau vata voli tale ga mai ena bogi vinaka edaidai, e. Vei kemuni ga ni kevaka o ni taleitaka na nodaru sere vou. Kevaka o ni taleitaka na nodaru taloni, na nodaru sere vou, na ka ga mo cakava, heart, like, share-taka na live video, na kena levu, na kena vinaka. Na taro ka na dau biu tale tiko ga ni oti sara ga na live, sauma mai na taro mo rawa ni na kalougata kina ena dua na iloloma mai vei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Vei kemuni ga ni na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Mai vei dua na matasere rogo sara ena noda vanua, na voqa ni domodratou na matasere na Senilaga Kali kei Korilagi. Na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua mai vei iratou na matasere na Senilaga Kali kei Korilagi. Ena voqa ni domo i Jesoni Tukana, Josefa Naumatua kei Paula Basoga. Na sere vei kemuni na wekani e producer o Profile Productions. Ka katoni ena volau ni katokatoni na Dege Production, e a katona na sere vou oqo vei kemuni na wekada o Freddy Suka. Na yaca ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua na Amelia Mai Bau. Yaca ni nodaru sere vou na Amelia Mai Bau. E a katona na sere oqo o Freddy Suka ena volau ni katokatoni na Dege Production. Vakavinavinakataki tale tiko ga vei kemuni kece sara na veitokoni tu ena vuku ni kena katoni na sere oqo, ka vaka tale kina na kena tabaki vakayaloyalo na sere oqo na Amelia Mai Bau, e. Vakavinavinakataki tiko na Pro Jam Band Fiji, ka vaka tale kina vei kemuni kece sara na lewe ni koro mai Vuna e Taveuni. Na vakavinavinakataki tiko o Eremasi, o Samuela, Vaciseva kei Moape. Ka vaka tale kina o ratou na tabana ni veitaba, na camera crew, vakavinavinakataki Karavaki kei Kelepi. Na vuli sara tu ga na vakavinavinaka vei kemuni kece sara na lewe ni koro e Navarada, mai, ka vaka tale kina na lewe ni koro e Vuna e Taveuni, ena vuku ni nomuni veitokoni ena kena mai tavoci ka vaka tale kina ka tabaki vakayaloyalo na noda sere vou ena bogi vinaka edaidai. Voqa ni domodratou na Senilaga Kali kei Korilagi ena yaca ni sere Amelia Mai Bau, e. Qo na talanoa ni sere qo me baleta sara ga na kena ivakananumi na marama qoka o Amelia Mai Bau. Vakabauta ni vola na sere qoka me kena ivakananumi na marama qo na nona bula voli e vuravura, me yacova sara na nona sa mai kacivi yani ki na bula ka tarava. Sere ni kena vakananumi na marama qo Amelia Mai Bau, me ra na dau nanuma tu ira na wekana, o ira na kawa o Amelia Mai Bau ena veigauna sa muri mai, me ra na dau a rogoca tu na italanoa ni kena sere ka kena ivakananumi wale tu ga na marama qoka o Amelia Mai Bau. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, Amelia Mai Bau, na voqa ni domodratou na Senilaga Kali kei Korilagi. Sa na mai cava? E levu sa mai rawati ira. Na vanua na lotu ra mai lolosi. Ni mai talaci dua na bula yaga. Qai moce na moce vakadua. Na mai vakavuvuli keitou na nanuma. Vakasulumi tu ena yalo vinaka. Me kabasi ni bula ena veisiga. Moce muke keitou sa loloma yani. Makubumu era tolu ena tagi. Vinaka vakalevu nomu veisusugi. Me nomu tu na vakacegu mai lomalagi. Vinaka vakalevu nomu veisusugi. Me nomu tu na vakacegu mai lomalagi. Vinaka vakalevu nomu veisusugi. Me nomu tu na vakacegu mai lomalagi. Ena tokoni nodaru, tokoni nodaru sere vou. Taro ni sere kei Amelia mai Bau, ena vuqa ni domodratou na Senilagakali kei Koroilagi. Vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada, o ni sarasara live tiko mai vei Junior Set, sema sara tiko mai na koro turaga makawa, ka vata tale kina vei Luciana Ranuinui, dou bula vinaka mai Mount Cook mai New Zealand, vakanuinui vinaka tu yani. Vere Rakavosa mai qo ga o Sina, e lava ena dovi mai Rakiraki, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Jerry Seruarua, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati. Nanuma kevaka ni taleitaka na nodaru live video ena bogi vinaka nikua, ena vuku ni nodaru sere vou, heart, like, ka share-taka na live video qo na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina ena dua na loloma mai vei Bounty Taste of the Spirit of Fiji, ka vata tale kina na taro ena biu yani ni oti sara ga na live video qo. Sauma mai na taro na kena levu na kena vinaka. Mo rawa tale ga kina ni o na kalougata. Ena nomuni itokani Samu Digitaki, ni qai namaka mai na Botiboti kei Punjas, oya ena FM Maniciwa.